Hallo, willkommen bei Conny Canarias, Spanisch mit Conny. Bienvenidos a Conny Canarias. Heute wünsche beim Verabschieden deseos para despedirte. Hab einen schönen Tag. Hab einen schönen Tag. Que tengas un buen día. Que tengas un buen día. Schönes Wochenende. Schönes Wochenende. Que tengas un buen fin de semana. Ich weiß, dass du es schaffst. Sé que puedes hacerlo. Ich wünsche dir nur das Beste. Ich wünsche dir nur das Beste. Te deseo todo lo mejor. Te deseo todo lo mejor. Viel Glück. Viel Glück. Buena suerte. Buena suerte. Genieße deinen Urlaub. Genieße deinen Urlaub. Que disfrutes tus vacaciones. Que disfrutes tus vacaciones. Hab eine gute Reise. Hab eine gute Reise. Que tengas un buen viaje. Que tengas un buen viaje. Que tengas un buen viaje. Viel Spaß. Viel Spaß. Pásalo bien. Pásalo bien. Oder Que lo pases bien. Que lo pases bien. Komm gesund und munter zurück. Vuelve sano y salvo. Ich hoffe, dass ich dich bald wiedersehe. Ich hoffe, dass ich dich bald wiedersehe. Espero volver a verte pronto. Espero volver a verte pronto. So, ich hoffe, dass ich euch auch bald wiedersehe. Das war's für heute. Gracias. Hasta mañana. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.